Matun pegawai di tengah. Dituan tibo sombah. Sungguh pun tuan surang yang disombah cukui saranto nini mama neng gadang basah batuan neng tahu jo cadik pandai sarato alim je tuangku tahimpun kawan samo gadang. Neng sararak sebondong tibu neng dapet undangan neng sacabi atau sesapo sakapo sirih tumbuh di bari kitopai. Sombah katuan terunggunya. Sombah neng akan sesombakan pada tuan. Di hari sehari kini di siang sasiang nangku. Mangku disulam disuji-suji sulam basangkui kain banta jiko dikana dikaji asah jemu asah. Dulu sabalun alun baralum bungo balum biju pun balum niat tersimpan dalam hati iyo di hati ibu jo bapak. Beliau meminta pada Allah memohon pada ilahi ko dape anak keturunan diwarih ning kemanjawe pusaku kemenarimo. Kok dape anak laki-laki ibarat cincin di kalingkiang penjapui dagang neng jauh pembangkit batang tarandam pahlawan onjak rang di dunia. Kok dape anak perempuan ibarat bungo di halaman pamenan ayah jobondonyo limpapih rumah neng kadang sumara anjong paraminan. Tali nie labuan cinto bungo sumara paratian. Talua ancua danau bagulung pasia menjadi pasimpangan. Nembak bidah-bidah rang kini nembak andai-andai rang dulu ditabang batuang kalantak di kabung 9 jari barakai doa aja pinta masonya Allah kamambari dapet lah surang anak perempuan. Sari ado sari banamo anak diinang jodi asua ditanai bagai gumbalo diyunjung bagai mengkuto pamenan pagi jo patang. Dibalikan subang jo galang baganto ameh balampi dulu ketek kini lah gadang anak ditunjuk diajari adat sopan santun secaru anak perempuan. Siang disuruhnya sekolah, malam diajarnya mengaji, anak gadi masak pengajar bak bone serangkai padi. Umur cukik bilangan sudah siri lapat wik nyanyi junjung. Kata nie nak mengacak je mencari jodoh pasangannya. Dipikir-pikir dalam hati, dipikir lalu diranungkan, pandangan jauh lah dilayangkan, pandang dakik ditukirkan. Nampaklah orang nesa padan, iyo anak kemanakan tuan. Urang len elok cando kio budi bayi baso ketujuh mului mani paramah puluh. Tek cami raso kaidak de arok raso kabulia ditingkik lah janjang orang sinan. Rupanya gayung leba sambut katu leba jawe. Kula tibo masuk ketikunyo tuan mantah marapulai mantakan sampai tengah rumah bolu jawe joninik mamak disiko sarah tarimo orang namukan. Pihak kadiri marapulai kok tumbuh di tengah rumah kajadi bijo nembayik kekari pamagak sudah katungkik pamani jalan dalam adai baradai pulo. Kok elok rata lidahnya kusui bola manyalasai karuh bolah manjanyai. Kok elok rata tangannya panjang bolah kapangarek singkik bolah kapaule. Kahilia samo kamu aro kamu dia samo kaulu di tengah bapangabungan. Tapi semantang pumba itu pihak kadiri marapulai. Rasu menetik ni ropinang anta baraya anta indak nembak alu patata timpo musim pabelo kabataru. Ibu nembak padi salibu awak tumbuh musim talampau urek tagantuang di jara mirangkiang antigi neka disigai. Pihak kadiri marapulai yo nak baterimo di niat mamak disiko di dalam adek jelembago kan mana abik tu punya bantuan. Ba atu kajawe sapunyo dek si pangkaran lah baterimo jo tapak tangan diganggam jari ne 10 di dalam adek jelembago. Kok kurang cukup je tapak tangan bung jo niru kami tampung ala kasanang ati tuan.